Icunche cia mĩkethano iria iraĩ na mũrio kabisa mwakani wa 2020. 87.6 Geto FM. Tuliambidia kinuku gĩkĩ kĩa vinana kĩa mũthia gĩa icunche vya mĩkethano biria biamatĩtie mũrio mwaka mũthiru node gwakarĩkĩre mweri jwa 10. Dede nĩndegita kĩreito ugire gĩkĩ nĩkĩo kĩa mwekethaga mĩcemanio yote ya imera vyetu ya miraa, kawa na majani. Iji tongeretwe nĩ munya Ndio. nĩ atĩa gweketha Kadikeria na ubali ni campaign tuambiritia mapema ya 2022. Umenye 2022 eu kinya bakawĩra bariuga bariku Pero usted no mbitite, pero tinanyikiro rujini. The crocodile is still in the river. Ebero atĩa Kinyo tuwayeta kulero na kuya kunyome kinyanyike mamiro yereko. Dou Gatiiguore kawĩra na wakuga Mami okana kamero ndiendo tangaza king'ang'i kĩroĩ na king'ang'i gĩkuĩte Kireito wĩra neni na kawĩra ni ntĩbũmba Kinyanyikiro rujini. kĩng'ang'i gĩkuo kĩ Kome kinyanyike mamiro yereko. gĩgĩtĩ moyo kĩ Geto FM. no jumwedi ripoti ya BBI yaumire ne kuma Raila Ugojo Finally, nyoka imetoka. nyoka ĩrĩkũ The BBI. yani BBI ũgwĩta nyoka Yeah. Salale. Ruto nĩ atawarigara nĩ ũrĩa Raila eta BBI nyoka ũrĩrigara na kinya gwe pastor ũrĩa ũkuo araugire Goliath oragĩrwo nũ Mnatakaje? ũtwĩre araugire nũ oragĩre Goliath kana pastor ũu atwĩre wengwa Angoje kwanza tumalizane. Adĩ tũkamba kũthirania nawe Pastor John Pesa nũ oragĩre Goliath King Suleiman. amũragĩre atĩa Mawe ya King Suleiman alikuwa mawe mmoja na aligonga Goliath mara moja. Geto FM. Ripoti hiyo litingũgĩbwa gavana nĩ aritirwe nĩ antũ ba Infotrack ĩkũritwo ũrĩa ũkĩreitwo ugĩre nĩ bao bakũmweketha Ango Infotrack. Indironere bariuga kũritene ngũgĩ ũrĩ namba 38 kĩrĩ gavana 47 Nata tu kinya number 38. ntije ni gavana twĩre They were asking for 3 million so that they can give us a better number. wathithia atĩa Nataka vera unte kwa number 1. njũkĩ nĩ atĩa kũrĩ na antũ barigari na rĩrĩa gamba ũrĩ namba 8 Nĩakũrĩ andũ mareciria mũthomo njũkĩ nĩagũkira rĩu nĩ ona thũkire tentini kana njiri ĩrĩkũ njiri iria terũthaga mũtũmi sasa ndio nimekuwa mbaya kuliko njiri ama mũtũmi ũtemũrute ndĩndĩ Geto FM. mweri jwa 11 kura cia rais nĩ ciaringĩrwo nthĩgũrũ nĩ Amerika na rais Donald Trump akwĩrwa no peu akararia We can't have an election stolen like this. wokuga atĩa bwa kura iu cia rais If you count the legal votes, I easily win. Joe Biden bwe Democrats buriuga atĩa We believe we've won. Trump bwakararanio nteto iu ikathirĩrana It's going to end up perhaps at the highest court in the land. ndiona teka antũ ba Amerika baraugire ũgwe no peu uga no peu No. mpũrũ mwĩrĩ ũrĩa akagweta no peu bwega no peu aya Trump mĩgwete rĩu mbigwe kethĩrwo kũgwata No. bas mpũrũ ũgakara na chũnkũ kwa mwarimũ aya kĩreitũ nagwe nĩ mbie gũgweketha Nĩ atĩ gũkura na mĩraa nĩ kuma mũno ĩndĩ tũtĩna twa kwendia mĩraa no thoko ya Somalia nĩ ingĩrwo na nĩ atongerewa mĩraa baratũrombire tũbabangire beya bone president bũkũ bareta bwethĩra atĩku nĩtha tũkũrĩku na atũmire waziri Matiang'i na mwĩra thĩna icia mĩraa yĩrĩ kũthirwa haraka iwezekanavyo nĩ baũ bangĩ burarĩ nabo batongerewa mĩraa batongeretwe nĩ Mheshimiwa Maure
no kiribo kwenda twambiria kwaria nawe. Ni wega sana mbuga mbere ni mheshimiwa Maure maoka karibu. Ni wega muno suka kutugwenda gutangazira rwari manzo ya kurura thoko ya Somalia hiyo shinda imeisha. Mideka mbiria gwita Somalia ri. Then the next 10 working days kana 2 weeks so antu bathoko eu tuithuranire kenda turinga biashara yetu. Mporo inkuona kogo tumatumwa ugo kwenda. Eto murungi kokorongo ya mwembe we mureta OP we mwera matiangi no uru. Na ndio kera kireito ata ankwenda kwira igitara kuri ukinya kirito murungi mwire gitare ae ito awitithire mutene negeto kono tinukia mpale te kalulu otitamburori ngu ntu mukuru. Ghetto FM. No jumweri antu ba madare nturene athuria ntere cia muthara mwena jotigania bathithiria maandamano agitumi kia dembi Twithirite kwena walifu banchobi mukoro kwa bibi arere ni nchobi raito thikete arome kwa ba 20 awa muchiere ono ntwade moya thithagia ata akoro bakanga bayokeria arome beto Ndio mtu mwana kesana kwetha ntena ntomurome kotoko bwera bau bangi baijura mtu igagwade na mukoro bato totiche kinyate amanto yo buru kona nywera nchobi alinchoka na buru nyaka ruanga bona bari yate omba komenya awe thairo akariata kwa mwana atenyiro nyoro atachangere ari ara nchobi. Ghetto FM. anto ba infotrack ne baritere ripoti inge ya muritere nguge jwa seneta kendeke ade namba inyanya na twamwira na ciumagia muno nguge neu ya seneta Wega ninga ina botharime. Amen. Kinya gavana kwa rankio namba 8 eu. Mheshimiwa Njoke sio ati anabahatisha, ni mtu wa mfanyikazi, mimi sina shaka yote. Nondo katiba iliyoka gavana kare miaka 10. Njoke itegea kuke safe. Mwirage safe ni ontobwae. Nondo mbie tawera na ingonga bana wetu 2022. Womba kwa dio anto bakauga atepingwa. Wale wanataka kupingana na Njoke 2022 watapingana na Tharaka Nithi. Na utatuambia kama wewe ndio mkubwa kuliko Tharaka Nithi. Muthomi Njoke ureona bara bagagupinga bakaromba kura ate antu maraengi makauka kuromba kura na ritora muthomi wa Njoke na ditwaja kuromba kura tukauga tunengere kura ndo turutire wiya turomba kura na antu mangi ni onto bwae nundu antu mamuthembonu akona mwaro mwega bantu athieteterera akathia kamubanchia ng'ania akimweja gaikari chiang'ania nukumya kwa mang'ania kuri kibaba nukumya mwiri goria ni mwiri gwa rogi no amwire kinyanje bang'ania ne antu baumaga nkoma bantu eteterera na no ankwire ukauria ciari tena gakwira ndo cia antu mangi nema tugukwira anani temithia nundu ng'ania riegoro Ghetto FM. na jumwa nkijwa BBI ne joingire kaunti ya Meru na Tharaka Nithi abunge na seneta kuma Tharaka Nithi baugire ate bwayo Sisi tutapiga BBI. ile kareke burambiririe kuregana na BBI Tulikataa hiyo kitambo. wauga mlikatai ba ubongo kugira Wananchi wa Meru wa Kenya wamekataa BBI. kireiturira ate wananchi bau bakwirirwa arawa mionete ametho bukinjara kinya waigua bagisupport kana gupinga ibaka ibathomete na rigi ntubuti kumenya ri igituma kia ibwe nakyo yate umukomera gintu utathoma kana uba wi support goteu Njoke kinyagwa no go support BBI sindio na ni wabunge ba kaunti yaku bakumirega Hiyo BBI muntu atetucaga ndi atetagurite. tiga gutaguna bariuga kinyekethero ere kunywa bate mikunda Anoke uga tu mikunda amba kumiga methani ukamera tegukuna tengwiturura amba wikare au ngite ate. kuthuganirie Ni bange wacha tuiangalie tuone kama igatagunika. kareke gavana bakwaria tigokethero kuri ukwendaga kubera Honestly, Mheshimiwa Kiraitu na Gavana Njoki really the mood of the people. But kadi korera mate na ubodi gi opposition. bane na right egwito na are bakenda Ukero kenda kudiketa kani ni bwe binka. Ndina kithikiro kinene okira mbere no ukuga ari na kithikiro Betawa Sebastian Njagi Mwangangi kana Nkuria Tharaka. nimbie gutuma withikira Tharaka Nithi nionka Mount Kenya East itari mpe constituency ya Imbia ni untu bwae nuntu antu bara betu twathurire bathi gutwakirica kiri thirikari nene bau ni kindi kikareke pato na muruga
ugara batithiaga nara into bigagirwa ina bigagirwa nara mahoteli arume bakurikana utugu bakiga into na bakiaria bwa bakaga into bya nthiguru kabethairwa bari na bo ibakugwikira ekuru bao bakibobaguragira marinda na tumichi ainto byaga watharakanithi yaua bagacoka kuya kuthetagarajiani na twabathurire bathi kuthetia bara bene iguru kenda baturetere into karekeo kuigua uria kwa ugwo imuthomi kuma kaunti enu no atute bathomi turomete tukaguluka twina kithomo gikingi ko atugaturetere nuks Geto FM mwedi muthiru na BBI yo iu ni aretere amwanto batigana gwa siasa ene cia Meru kaunti tabokera ito na munya bura bwene tomi na bura watutethia thai atuonthe ibe bachangire BBI amba uria kiraito wigwe kethero ibokwereanwa itokweleanwa nandi mheshimiwa Peter Munya uni ntena thina imbi yanto baku they don't support me, you talk to them waweke saini agwe na antu baku na mimi nitaongea na wangu tuweke saini cionthe itikire kabune kimwe cha kinya na mbere na naru aboereanwa na Munya kaura siku ya leo si siku ya kusema ni Kiraito Murungi ama ni Munya kwereanwa kwenu ikuonania atia ni kuonania musimamo yumwe wa kuunga BBI mukono kote mandu eitare akinya twathige BBI tuichwa itenga twakira nkwenda thaiji kireo kwenda iguchangira BBI batu itwamirio michangira mbere kinya kiri yawa iba mwe betu na kinya warome itukuwa ibeye bwitikaniritie na Kiraito kambite atongeria bangi ba kaunti ya Meru mithika lenturi Munya na Kiraito bauga bwije kiri BBI uriuga atia tinje katiba mukareka ko twathurana ira muntu akenda rungame ayo athithia atia arungame najo bara bakuibwa na boba ina maoni tofauti tukelana maia tukarumana twakinyao bas kawira mwangaza go uriuga atia Those who don't want to support BBI, you stay 100 meters away. Tiu aragio utwire no gukumia Ni Kiraito Murungi, governor wa Meru. Tomwe kurukira Geto FM mwedi ojo no jutwaririe Kiraito kethirwa thoko ya mira Somalia ria ugite maitoja iri karugurwa ikurugurwa no okira ni untu bwae nuntu wathina cia siasa gatagatĩ ka thirikari ya Somalia na thirikari ya Kenya gutinjira ingi kweri bomba gutumira watu tutina njira ingi na itukuthoganio mwathani agatetheria nikenda thoko ruguro kairi wadi ugwikira antu bamira wirigiro bobo nene iri nandi kinya Swahili ni bauga ya Mungu ni mengi utumenyora wakara uyu kinya bagwa mubeni go mukuru abateo twira mataja unde wadi kana nkiuga ya uranto banyambene bomba gugwaikia nchege ndio aya tiga PS kiremika beria kwirekere okenda kethuro gaikwayo ruari okia kwithiro obwo kawitite kwa yanche nwikirite kabi kaloala aethro atenako okia kwithiro tena kaloala baba okayanche Geto FM mwanki jwa kugita gichigo kia mbunge South Imenti ni jo matete kinyode mwanka jo atuma mubunge Kathuri Murungi au gojo imbonete kwina murutira jo monana mono siasa South Imenti anto bakegaga constituency agwa Dr. Shadrack Muitio kauga ata buge tiga BBI ekuruke kutena mantu ya kugitu Patrick Munene imbitharakanithi bwebwe ire bote kuona constituency ile district Gamba Ng'ombe tumepigania miaka nyingi na kesi kotini no waboere district muthomi Njuki Rais wa Kenya mwenyewe alitembea hapa na miguu yake na akapatia Tharaka-Nithi Gamba Ng'ombe sub county ni ate pato bugwikia kotini sub county bwe ini rais kwa sababu Tharaka-Nithi we have become a county that goes to court over everything kila kitu sisi tuko kotini gakurikio gavana kwenda kuongera kirikio mjumbe uga mjumbe ametaja kwa urahisi tu kidogo lakini si kitu ya kuchukulia rais ni unto boy kwa sababu kuna viongozi ambaye walipeleka hiyo kotini wakitumia proxies aya tiga ndingere Profesa Njoka Thimo atoente to bwega
Hello gato kwenda twira mantu jegamba regamba ng'ombe. Ndariria politiko ya lemo. Atu magenda gutuwita wa judiciary. Ina kungwa thina yumaga. Baindini azemere gwitu gamba ng'ombe. Nau ni atharaka arumie gundu gwa gutonya shuka. Ye? Ane gamba ng'ombe gutwa wiche nembi. Nembi enda wogo. Ntiuge gamba ng'ombe ni no kathwane ri na ni gwantu batharaka. Kathwana te tharaka girage gato kuna maune kuthi kotini. No mwanka gwitiwe kotini. Ndo nginya mathi kotini na mbaudari uguna kwira. Wono kuthie muno. Ni kutheka njoke wire njoka giatuma mugita kiaragia. Wewe ni nani wa kwenda kotini kupinga sub county ambaye president amepeana? Igachuka na gamba ng'ombe sub county ile ko inge bore nacho. Tharaka constituency iko na sub county 2 saa hii na tumeomba ingine ya hapa katikati ambayo haijapatikana. Amara. Haki ya mama iko na sub county moja tu. One constituency, one sub county. Na ndibore ndata Rais apatie watu wa Mara sub county ingine wakuwe na Mwembe na Mugambe sub county. Geto FM. Sonko na wena derero rwigite kya gavana wa Nairobi ode rwigwonka. Ariuga ni angenyurani bari ko bau bara mungenyurire na ni wotoraga kungenyurana Nairobi eje. My party leaders, that is His Excellency Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga. Awali kana no ugite ogakira antu bamira thoko Nairobi. Yes. Okwirwa no pe unande amiru bara betu bendagia miraba kuro. Watu wa Meru si wa Meru, wa Kenya wote wale wanafanya biashara ya Meru. Najua wewe ni Meru ndio unatetea wa Meru. Lakini miaka hiyo ithatu okarobici nene kiutabakira. Wewe bana somea mimi bana. Kwenda wewe kumbavu. Kunguru wewe shenzi. Imbi wa ndumira nande. Nimekwambia wewe ni kunguru wa mwisho. Ndenda apology kana mbere Uhuru na Raila bakwenge kinyaja. Siogopi na pia have no apologies to make. Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Sonko ate nduma na karaja mpengere niwe. Kwenda. Hapana. Ashindwe na shenzi. Geto FM.